J'aurais dû. J'aurais dû. I should have. Tu aurais dû. You should have. Ici, on a la forme singulier, informelle par exemple. Il aurait dû. He should have. On aurait dû. We should have. Ou one should have, qui correspond à nous en français. On aurait dû. Elle aurait dû. She should have. Cela aurait dû. It should have. Nous aurions dû. We should have. Vous auriez dû. You should have. On a le pluriel. Vouvoiement ou plusieurs personnes. You should have. Ils auraient dû. They should have. Et elles auraient dû. They should have. Ici, nous allons faire le conditionnel passé. C'est un temps verbal utilisé pour exprimer 1. Le regret. On peut aussi dire une action non réalisée dans le passé. Donc, on exprime le regret. On aurait dû faire cette action, mais on ne l'a pas fait. Ça peut aussi exprimer une hypothèse irréalisable dans le passé ou une information non confirmée. Alright? En anglais, cela se transforme généralement avec should have. On peut aussi voir ça avec could have et would have, auxquels nous allons rajouter des participes passés. Alright? Mais avant de commencer la leçon, n'hésitez pas, likez la vidéo, partagez la vidéo, mais surtout, abonnez-vous pour ne rater aucun contenu, aucune autre vidéo à venir. Donc ici, on disait que le conditionnel passé permet d'exprimer un regret. Par exemple, I should have studied more. I should have studied more. J'aurais dû étudier davantage. Vous voyez? Donc ici, j'exprime un regret, quelque chose que j'aurais dû faire mais que je n'ai pas fait. Donc peut-être j'ai raté mes examens pour n'avoir pas étudié. Donc j'aurais dû étudier davantage. I should have studied more. She should have told the truth. Elle aurait dû dire la vérité. Alright? Cela aurait permis de sauver la situation. Elle n'a pas dit la vérité. Et c'est trop tard. She should have told the truth. On exprime le regret. On peut faire ça aussi à la forme négative. We shouldn't have trusted him. Nous n'aurions pas dû lui faire confiance. We shouldn't. Donc should, c'est le conditionnel pour exprimer ici le regret ici, mais à la forme affirmative. Lorsqu'on le met à la forme négative, on peut dire should not ou bien shouldn't. Le shouldn't ici, c'est la contraction de should. Okay? La contraction de should not. On écrit should, mais on prononce should. On ne prononce pas le L. Ici, il faut l'ignorer, même s'il est là. Donc, ça donne should. Alright? Nous continuons la leçon, mais cette fois-ci avec une série de phrases pour traduire le conditionnel passé. Here we go. Nous allons traduire certaines phrases au conditionnel passé en français. I should have studied for the exam. Traduction. J'aurais dû étudier pour l'examen. You should have listened to your parents.
Tu aurais dû écouter tes parents. He should have apologized earlier. Il aurait dû s'excuser plus tôt. She should have told the truth. Elle aurait dû dire la vérité. We should have arrived on time. Nous aurions dû arriver à l'heure. They should have checked the weather. Ils auraient dû vérifier la météo. I should have called her back. J'aurais dû la rappeler. I should have called her back. You should have stayed home. Tu aurais dû rester à la maison. He should have helped you. Il aurait dû t'aider. We should have booked a table, Nous aurions dû réserver une table. All right. I should have taken her car. I should have taken her car. All right. J'aurais dû prendre sa voiture. You should have stayed home. Tu aurais dû rester à la maison. N'oubliez pas, on exprime le regret dans ces phrases. Le conditionnel passé. Likez la vidéo, partagez la vidéo. Mais surtout, abonnez-vous pour ne rater aucun contenu. Alright? Good. He should have helped you. He should have helped you. Traduction? Yes. Il aurait dû t'aider. She should have stopped him. Elle aurait dû l'arrêter. It should have eaten its food. On parle d'un chien par exemple ou du chat. Il aurait dû manger sa nourriture. Le it est réservé aux animaux et aux objets. Ici c'est un animal. It should have eaten its food. Il aurait dû manger sa nourriture. We should have bought this car. On aurait dû acheter cette voiture. On regrette notre geste de n'avoir pas acheté cette voiture. We should have called earlier. On aurait dû appeler plus tôt. They should have brought it. Ils auraient dû l'acheter. Bought it, not brought, but bought. This is another verb. All right, bought it, and not bring. Brought, apporter. Ici c'est they should have bought it. Ils auraient dû l'acheter. Thank you. They should have applied. Ils auraient dû postuler. Apply for the job, for instance. Postuler pour le poste. They should have written the letter. Ils auraient dû écrire la lettre. We should have booked a table. Nous aurions dû réserver une table. All right? Le conditionnel passé pour exprimer le regret ici. Une action qui n'a pas été accomplie dans le passé, qu'on regrette. Donc ici, lorsqu'on veut conjuguer au conditionnel passé, je peux dire par exemple, j'aurais dû le faire. J'aurais dû le faire. I should have done it. J'aurais dû le faire. Vous voyez? Tu aurais dû écouter, par exemple. Écouter. Tu aurais dû écouter. You should have listened. Listened. Écouter, listened.
Et ainsi de suite. On peut aussi dire par exemple, il aurait dû prendre le bus. Donc ici, il aurait dû prendre. Prendre. He should have taken the bus, for instance. He should have taken. On met toujours un participe passé après. On aurait dû suivre. All right? On aurait dû suivre. We should have followed. On aurait dû suivre. We should have followed. Verbe régulier, donc on met un ED. Elle aurait dû écrire. She should have written. She should have written. Vous voyez, par exemple. She should have written. Cela aurait dû se passer. It should have happened. Cela aurait dû se produire. It should have. All right. It should have happened. Nous aurions dû dormir. Dormir à l'heure, par exemple. We should have slept on time. Slept. We should have slept. Vous auriez dû aider. Vous auriez dû aider. You should have helped. Verbe régulier, aider. You should have helped. All right. Ils auraient dû partir à l'heure. Partir. They should have left on time. D'accord. Elles auraient dû partir aussi. Partir. Deuxième façon de dire partir, they should have gone. Gone earlier. Ici, ça, c'est une façon de compléter le verbe en conjuguant par rapport au participe passé. Vous voyez, les participes passés se rajoutent toujours à la fin. En français, c'est des infinitifs. On aurait dû prendre. Donc, en français, on est dans l'infinitif. Mais attention, en anglais, on est dans les participes passés. Donc, il faut vraiment faire très, très, très attention lorsqu'on conjugue avec le participe, avec le conditionnel passé. Le verbe doit être à l'infinitif. En français, j'aurais dû t'écouter. Mais attention, en anglais, I should have listened to you. C'est la petite nuance à maîtriser. Ce sera tout aujourd'hui avec le should. Maintenant, nous allons passer avec le could. All right? On va d'abord conjuguer et après, on fera des phrases. Donc ici, avec le could, c'est pouvoir. Donc, I could have, j'aurais pu. On ne dit plus j'aurais dû. Ça c'est lorsqu'on dit I should have, j'aurais dû. Mais ici, lorsqu'on dit I could have, c'est j'aurais pu. On est toujours dans le conditionnel passé. You could have, tu aurais pu. He could have, il aurait pu. She could have, elle aurait pu. He could have, il aurait pu. Sorry. It could have, cela aurait pu. We could have, nous aurions pu. You could have, vous auriez pu. I could have, j'aurais pu. You could have, tu aurais pu. He could have, il aurait pu. Et n'oubliez surtout pas, le could, on ne prononce pas le L. On l'écrit, mais on ne le prononce pas. Donc ça donne could, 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 could. All right? Good. Quelques phrases. Mais avant, likez la vidéo. Aidez-nous à avoir plus de visibilité en likant nos vidéos et surtout en les partageant. Merci d'avance. Quelques phrases pour bien maîtriser ce conditionnel passé, mais surtout avec le modal could. I could have won the game.
J'aurais pu gagner le jeu. Je ne l'ai pas gagné, j'aurais pu. Si je m'étais bien entraîné, j'aurais pu gagner. You could have told me the truth. Tu aurais pu me dire la vérité. He could have taken the bus. He could have taken the bus. Il aurait pu prendre le bus. It would have worked. Cela aurait pu marcher. On ne sait pas, c'est une hypothèse dans le passé, non réalisable. We could have eaten earlier. Nous aurions pu manger plus tôt. They could have come to the party. Ils auraient pu venir à la fête. I could have saved more money. J'aurais pu économiser plus d'argent. You could have warned us. Tu aurais pu nous prévenir. He could have avoided the mistake. Il aurait pu éviter l'erreur. N'oubliez pas, lorsqu'on conjugue avec could, have, il faut toujours penser à rajouter le participe passé. I could have eaten. Ici, eaten, qui vient de eat, j'aurais pu manger. Vous voyez, I could have eaten. Could have helped. Avec un verbe régulier, helped. Avec un ED, tu aurais pu aider. You could have helped. All right? She could have taken. Qui vient de take. She could have taken. Elle aurait pu prendre. He could have listened. ED, il aurait pu écouter. All right? It could have happened. Happened ici. Cela aurait pu se produire, se passer, produire, cela aurait pu arriver. We could have ici written. We could have written the letter. Nous aurions pu écrire la lettre, par exemple. Nous aurions pu écrire. We could have written. All right? We could have, they could have followed. Ils auraient pu suivre. Followed the lesson. Ils auraient pu suivre la leçon. Followed. I could have done it myself. Done. J'aurais pu le faire moi-même. I could have done it. You could have put it. Tu aurais pu put it. Tu aurais pu le mettre. Sorry, ici. He could have arrived earlier. Il aurait pu arriver plus tôt. Et ainsi de suite. Donc vous voyez, c'est très simple comme technique de conjugaison. Vous mettez la même chose du début à la fin. Could have, could have, could have, could have. Et vous mettez les participes passés des verbes à chaque fois. La conjugaison est répétitive. Vous voyez, je conjuguais à toutes les personnes en répétant exactement la même chose du début à la fin. On va voir tout simplement le conditionnel passé avec le would have suivi du participe passé. Ici, on va exprimer une information, une hypothèse irréalisable dans le passé. Vous voyez. Here we go. N'oubliez pas, likez la vidéo, partagez la vidéo, mais surtout abonnez-vous pour ne rater aucun contenu. Partagez énormément afin de nous aider à avoir plus de visibilité et nous encourager à vous mettre davantage de contenu en ligne. All right, guys?
Good, merci d'avance. Ici, I would have helped you if I had time. Je t'aurais aidé si j'avais eu le temps. All right, good. You would have loved that film. Tu aurais adoré ce film si tu l'avais regardé, mais tu ne l'as pas fait. On est dans le conditionnel ici avec le if qui est bien mis en évidence ici. I would have gone if I had known. J'y serais allé si j'avais su. Toujours le if. On a le past perfect ici. She would have married him. Elle l'aurait épousé. We would have stayed longer. Nous serions restés plus longtemps. They would have understood. Ils auraient compris. If I had explained it. Si j'avais expliqué. Je l'avais expliqué. I would have bought the car if you had given me money. J'aurais acheté la voiture si tu m'avais donné de l'argent. We would have seen. All right. If you had looked. Had looked. Tu l'aurais vu si tu avais regardé. He would have failed. He would have failed. Il aurait échoué. If he had tried, s'il avait essayé. We would have missed the flight. Nous aurions raté le vol. Donc, n'oubliez pas, avec ici, le would have plus participe passé est conditionné par le if suivi de past perfect. Past perfect. Il faut un past perfect, c'est-à-dire le plus que parfait, plus que parfait. Par exemple, ici, if I had known, si j'avais su, ça c'est le past perfect. C'est l'équivalent du plus que parfait en français. Donc, il faut mettre d'abord had plus participe passé. Donc, ça va donner I had plus participe passé. Donc, I had seen, you had seen, he had seen, ou bien I had known, you had known, ou I had been, ou I had taken, et ainsi de suite. All right? Donc, le past perfect est obligatoire pour avoir une concordance de temps. On reviendra là-dessus. All right, guys? Mais, pour l'instant, sachez que conditionnel passé va avec 3 techniques. En effet, pour connaître ces 3 techniques de conjugaison, vous allez commencer d'abord avec le premier. J'aurais dû. I should have studied more. Donc le should, c'est par rapport au devoir. J'aurais dû étudier davantage. Et nous avons fait quelques exemples de conjugaison. Le deuxième, c'est she could have told the truth. Ici, le could, elle aurait pu dire la vérité. Donc, c'est avec le pouvoir, quelque chose qu'elle aurait pu faire, qu'elle n'a pas pu faire. I could have, you could have. Quel que soit le modal utilisé ici, la conjugaison ne change pas. Et la dernière technique, c'est ici. I would have trusted him. J'aurais voulu lui faire confiance. We would have trusted him. Nous aurions voulu lui faire confiance. Donc, par exemple, I would have been there. J'aurais voulu être là-bas. I would have helped you. J'aurais voulu t'aider. Mais ici, les actions n'ont pas été accomplies. D'où on exprime le regret, quelle que soit l'action utilisée, le modal utilisé. On est toujours dans le regret. All right? Good. Donc, pour simplifier, en anglais, on a ces 3 modèles de construction. Should have, could have, would have
et on rajoute le participe passé en anglais. Donc ici, la conjugaison avec would, ça peut être j'aurais voulu, par exemple. I would have helped. J'aurais voulu aider. Ou j'aurais pu aider, ou j'aurais aimé aider. Vous avez plusieurs façons de traduire. N'empêche que vous restez au conditionnel passé. I would have done it. I would have done it. J'aurais voulu le faire. She would have. Elle aurait voulu. Donc, vous mettez tout simplement. À cause de would, vous allez mettre ici vouloir. Mais vous pouvez utiliser aussi d'autres formes. D'autres formes si vous désirez. Il n'y a pas d'obligation. All right? I would have helped if I had known. J'aurais aidé si j'avais su. Ça passe aussi. It would have. OK? Cela aurait pu, par exemple. It would have happened. Cela aurait pu se passer. We would have helped if we had, par exemple, known. On aurait pu ou on aurait voulu aider. S'il n'y a pas de contexte et que la phrase est simple et hors contexte, I would have done it. Par exemple, j'aurais voulu le faire. Mais si vous dites aussi, j'aurais pu le faire. Bref, vous restez au conditionnel. Toutes les phrases du conditionnel passent. Tout dépend du contexte. All right. Good. Ce sera tout pour aujourd'hui. Si vous avez aimé cette petite règle, concentrez-vous surtout plutôt sur ces deux-là, should. Si vous avez aimé, n'hésitez pas, likez, partagez, mais surtout, abonnez-vous pour ne rater aucun contenu, aucune autre leçon à venir. C'était le conditionnel passé. Take it easy, guys, and see you next time. Goodbye.